Hola amigos, bienvenidos a un vídeo más de ST Moviaventure. Hoy vamos a hacer una rutilla, no es muy grande. Vamos a irnos a un pueblecito de esos que quedan como medio abandonados, ¿no? A no ser que vayas allí, no lo vas a conocer. Y es que hace muy poquito han hecho una carretera de acceso y vamos a recorrerla. Ahora os digo por dónde estamos. Entro. Pues, como os iba diciendo, estamos en la carretera que va de... Nos hemos desviado un kilómetro más atrás, nos hemos desviado la carretera que va hacia Puente Nansa, desde los Tánagos de la General, la que va hacia Asturias, hacia Puente Nansa, y en el Puente La Rudo nos hemos desviado a la derecha. Hemos cruzado el puente y hay una carretera que es esta, que es la que te lleva al desfiladero de la Ermida. Desfiladero de la Ermida, Potes y todos esos sitios. Y por aquí vamos al Valle del Amasón, que ya os lo he grabado en otra ocasión. Es una carreterita, no son muchos kilómetros, está muy guapa. No está muy frecuentada, bueno, como veréis aquí ahora mismo, todos estos señores de naranja es porque ya se ha abierto la veda de la caza de este año. Ahora en septiembre empieza la caza mayor, sobre todo al jabalí. Son las cuadrillas que tienen toda esta zona. Son montes que muchas veces son municipales y entonces, pues hombre, hacen cotos, que es una forma de poder atraer economía a la zona. Mira, ves, ahí hay más, ahí hay otros. Eso sí, está muy bien regulado, todo muy bien señalizado y demás. Todos van con sus uniformes. Bueno, pues la historia es que a donde vamos es un pueblito que se llama Cires y que hace bien poco les han hecho una carretera. Tenía acceso por otro lado, que ahora llegaremos, pero había una zona que, bueno, la carretera se quedaba muerta allí y ahora les han abierto. Mira qué valle más bonito. Vamos a pasar ahí adelante, mirad qué bonito. Vamos a ir por el medio de ese valle y vamos a visitar el pueblo. Yo he pasado muchas veces por la parte de abajo de ese pueblo, pero nunca he entrado. Entonces vamos a ver un poquitín todos juntos cómo es esa carretera nueva que han hecho, cómo es el pueblito, que no creo que, bueno, pues es un pueblito de aquí de montaña. Y yo creo que os va a gustar la zona, sobre todo esta carretera que está ya, bueno, la conozco bastante bien. Es muy chula porque primero no está muy frecuentada. Perdona, que me quedaba, me pasa igual que todas las mañanas. Hasta que no despeja un poco la mente, pues seguimos. Mira, ves, ese es el problema, ese es uno de los problemas que tenemos aquí, que la gente, igual que me pasa a mí, que yo también me puedo confiarme, como no es una carretera frecuentada por gente. Está muy bien pavimentada, muy bien realizada, tiene todo, está muy bien, tiene buen firme para rodar y demás, pero no hay que fiarte porque igual que la gente de la zona se piensa que no hay nadie, pues en algún momento dado pues te puedes encontrarte a alguien un poquitín por el centro de la carretera y demás, aunque es ancha, no es. Ahora vamos a entrar en un valle, en un cañón, que ahí sí, ahí entra los coches algo justitos, pero es que es imposible ampliar esa carretera. Como veis aquí la ampliaron hace muchos años, la dejaron muy bien preparada y es un itinerario alternativo para, en vez de ir hacia Potes por la General, por la Nacional y tal, pues bueno, mira, va recorriendo todo este valle. Veis ahí al fondo, todo el valle es muy bonito. Y encima hoy hace un día bastante bueno. Vamos a recorrer un poquitín esta carretera, a ver qué os parece. Venta de Fresnedo.
se acabó Venta de Fresnedo. Es un pueblo bastante pequeño. Les hubiese salido más rentable haber puesto los dos carteles juntos, entrada y salida del Venta de Fresnedo. Pero bueno, mirad qué bonito todo este bosque. Como os he dicho 40.000 veces, cómo cambia el paisaje, la misma zona y en distinta época del año. Ya ves, a partir de aquí es donde empieza este cañón. Hay que tener cuidadito porque ves que vas aquí ratoneando. Pero mirad qué guapo, qué guapo. Bueno, aquí ya a partir de aquí ya se acabó ya se ensancha la carretera. Habéis visto que es un cañón muy pequeñito. Y aquí llegamos a este stop y a la izquierda nos iríamos hacia Puente Nansa y hacia el pueblo que yo quiero ir, que es la única entrada que tenía antiguamente. Pero nosotros vamos a irnos por aquí, a la derecha. Vamos a comprobar la carretera que hicieron. El pueblo está aquí arriba, por ahí arriba, por esos montes de allí. Pero yo quiero conocer la otra entrada que han hecho, que tiene que ser muy chula la zona. Bueno, os he medio mentido un poquitín. Esa carretera no la he andado, no he ido por ella ya asfaltada. Sí recuerdo hace bastantes años, cuando andaba en Cuas, que no era carretera, era pista. Mira, ves, aquí vamos sobre la peña. Ya estamos, este es el valle, toda esta zona de aquí es el Valle de la Masó. Mirad qué cordillera tenemos aquí arriba. Ahí arriba está el puerto de Las Llaves. Hay que tener cuidadito porque aquí está, esto es un remolque de ganado. Ah, mira, había pinchado el hombre. Pues a lo que os voy. Entonces esta zona de aquí arriba es ahí arriba está el puerto Las Llaves. Y desde ahí arriba se puede subir con motos de trail, hombre, para gente que sea un poquitín especializada, en el sentido de que sepa. Hay una pista de hormigón que te sube por ahí al fondo. Por ahí al fondo del todo hay una pista que arranca ahí arriba. Y desde arriba, hoy, por ejemplo, que es un día despejado, se podría ver toda la costa entera, que es una barbaridad la panorámica que se tiene desde arriba. Porque detrás de esto ya no hay más cordilleras más altas, con lo cual lo único que ves es toda la costa y puedes ver casi toda la costa de Cantabria, desde ya limítrofe con Asturias, que sería Unquera, hasta ahí con unos buenos prismáticos y tal. Podrías estar viendo los cargueros que están en la bahía antes de entrar al superpuerto de Bilbao. O sea que estamos hablando de ver toda la costa de Cantabria desde aquí arriba. Si algún día tenéis y sois de los que os gusta andar por pistas y tal, os lo recomiendo, subir por ahí arriba. Tenéis que entrar allá, tenéis que ir a un pueblo que se llama Roza, y en Roza arranca la pista para subir arriba al puerto de Las Llaves. Bueno, toda esta zona de aquí este es el Valle de la Masó. Y aquí hay una ermita que es románica. Debe ser muy antigua. No he estudiado
Os buscaré de qué siglo es esta. Miradla, esta que está aquí, mira qué bonita es. Muy chiquitita, mira, ves, iglesia románica. Es muy chiquitita, pero es muy guapa. Mira, aquí están, todo esto son peregrinos. Porque esto es una ruta de peregrinaje del Camino de Santiago. Es una de las rutas que vas de aquí. Hay unos senderos que te lleva hacia Santo Toribio de Liébana. Y nosotros vamos ahí arriba, que es donde arranca esa carretera que os quiero llevar y que quiero conocerla. A ver qué tal la han dejado. Porque es una forma que le han dado para darle salida a ese pueblo por acá, para que no tener que dar mucha vuelta. Si quisiera ir, por ejemplo, si quisieran ir hacia la zona de Potes. Entonces, no tiene mucho tiempo esa carretera. Yo creo que no llega ni a un mes. Veis que es una carretera muy agradecida, sobre todo en el tema de las curvas y demás. Seguimos subiendo. Vamos arriba. ¿Veis? Mirad qué montañas tenemos a mi derecha. No me digáis que no es precioso esta zona. Lo que pasa que cuidado, no os quedéis embobados como me pasa a mí y no tendamos a la carretera, que en una de esas te viene uno y te lleva por delante. Bueno, vamos a ver. Si no me equivoco, la carretera está ahí adelante. Subimos, vamos subiendo. Ahora aquí hay una entradita un poco compleja. No sé si lo estáis viendo en el navegador, que hay. Yo quería entrar por aquí. Aquí adelante está. No, está a la siguiente curva. Me marca. Vamos a ver qué tal se nos da la princesa, porque me consta que hay una subida bastante. Está aquí está. Vamos a ver. Vamos arriba, vámonos. Venga, mira qué bonita es. Pero tiene de aquí unas vistas alucinantes. Eso es lo que os decía, la carretera esta es estrechita, pero claro, el tema está en que tener cuidado con los que bajan, que vienen a lo mejor algo confiados. Esto antiguamente era una pista de grava, que es lo que yo conocía. Y mira qué bonito lo han dejado todo, la carretera asfaltadita. Bueno. Y aquí se llegan a unas cuadras que son invernales, les llaman. Bueno, donde está el ganado de montaña. Mira qué panorámica. Buah. Continuamos por la carreterita esta. Hay que reconocer que vale, esta es la pista para arriba. Esa es la pista que se sube hacia la Braña Los Tejos. Por ahí se sube a un sitio que es muy bonito. Mirad que no me digáis que toda esta zona de aquí no es guapa. Es preciosa.
Lo que único que la carretera hay que tener muchísimo cuidado, porque es una carretera de montaña de estas. Mira, tenemos aquí un paso canadiense para el ganado de alta montaña que no se pueda salir. Nosotros hemos venido por ahí, por ese vallecito que hay entre esta montaña y la otra. Vale, por aquí han hecho esta carretera, que yo creo que la que tenemos que coger es para acá, por aquí, que es la nueva, aunque me marcaba por el otro lado. También ese otro camino que hay ahí, esa que va por ahí arriba, también llega al pueblo. Mira qué guapo toda esta zona de aquí, la han dejado preparado, mira qué pradería más bonita. Aquí estás en contacto con la naturaleza 100%. Mira, bosquecito de robles. ¡Buah! ¡Qué chulada! Muy bonito, me gusta. Mira qué bosque profundo que hay aquí a la derecha. No me extrañaría que me saliese cualquier bicho en cualquier momento. Sobre todo como están de cacería, suelen salir espantados. Vale, y el pueblo de Cires es este. No me digáis que no es pintoresco, ¿no? Aquí en mitad de la montaña. Vale. Y aquí estamos, a ver, ¿dónde termina la...? Ah, mírale, mira qué bonito. Ajá. Mira qué guapo que han dejado aquí todo esto. Muy bonito, sí señor. Esto es el pueblo de Cires, como veis. Aquí metido en un enclave, metido dentro de la montaña. Y ahora nos vamos a dirigir hacia abajo. Para allá. Es un sitio muy chulo. Y la carreterita ahora, por lo que estoy viendo aquí en el navegador, es algo ratonera. Mira qué chalecitos más guapos hay aquí. Y vaca blanca, ahí está, mira qué cornamentas. Ahí. Y los caballitos. Mira los caballitos. No me digáis que no te da ganas de vivir. Madre mía, qué bonito todo. Estamos haciendo un rodeo, realmente. Ya lo que os digo, nosotros vinimos por ese valle de aquí de la izquierda, que ahora le veremos de frente. Nosotros vinimos por allí, por esa zona de allí, ese valle, toda esa zona. Mira qué iglesia que hay allí. Y luego ahora nos vamos a subir por ahí arriba, por ese collado que se ve ahí arriba, esa V que hace ahí la montaña. Y bueno, seguimos ruta para abajo.
Pues esto es lo que yo os decía, ahí al fondo, ahí arriba, con una moto de enduro, con una moto trail preparada, ahí arriba está el puerto de Las Llaves y se puede subir, hay una pista que se sube hasta arriba. De hecho, cuando se viene de dirección, la gente que viene de Bilbao hacia Cantabria y los días despejados se ven al fondo los picos de Europa, realmente lo que ven, lo primero que se ve, la primera cordillera que se ve es esta es la que se ve desde allá. Luego sí, al fondo estarían los picos de Europa, pero esta cordillera tapa a los picachones de todos los picos de Europa. Bueno, pues ya hemos llegado aquí, al cruce. Vale, nos vamos a la derecha hacia Puente Nansa. Vamos a despedir el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado la ruta y como siempre os digo, si os ha gustado, darme un like, dejadme en los comentarios si queréis conocer más pueblos de estos aislados de la Cantabria profunda, y sobre todo, anda, suscribiros, que no os cuesta nada. Nos vemos en el siguiente vídeo que estamos preparando. Hasta pronto.